Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin Allah pada pagi yang mulia ini Allah beri kita kesempatan untuk bersama dalam majlis yang dianjurkan, iaitu sempena Karnival 10 tahun Masjid Andalusia. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga kerana hati kita masih lagi terpaut dengan masjid, iaitu rumah ibadah kita yang menjadi kekuatan kepada agama, bangsa dan tanah air kita. Ibu-ibu, ayah-ayah dan anak-anak sekalian, sesungguhnya apa yang kita lakukan hari ini adalah manifestasi kepada kebersamaan kita, kepada kesungguhan kita untuk membina ummah, memperkuatkan ummah, bagi membolehkan kita menghadapi masa depan yang begitu mencabar, khususnya buat anak-anak kita. Sama ada kita sedar atau tidak, hari ini dunia bergerak dengan begitu pantas. Dan kita melihat, kalau kita sebagai ibu bapa, kita adalah generasi yang dapat melihat dua dunia, yaitu dunia yang mana kita aktif di luar rumah, dan hari ini anak-anak kita sebaliknya. Dan program-program seperti inilah yang perlu diperbanyakkan oleh tuan-tuan dan perempuan agar anak-anak kita dapat bergaul di luar dan bersama dengan rakan-rakan dan sahabatnya berprogram dan beraktiviti. Dan keadaan ini mungkin tidak begitu banyak dilakukan ketika mana kita kecil dahulu. Ibu-ibu, ayah-ayah semua yang saya kasih lagi hormati dan anak anda, sesungguhnya yang ingin saya sentuh pada pagi ini adalah tentang pentingnya pendidikan. Kalau kita lihat hari ini, sahabat-sahabat kita dari bangsa lain begitu bersungguh-sungguh untuk memastikan kelangsungan pendidikan anak-anak mereka. Dan kita tidak mencemburuinya. Malahan kita menjadikan dia sebagai satu cabaran kepada kita untuk terus bergerak bersama, memastikan kelangsungan pendidikan anak-anak kita, orang Melayu, orang Islam, dan secara umumnya rakyat negeri Kedah dan negara kita Malaysia. Pendidikan adalah masa depan kita. Dalam kita berprogram dan berusaha untuk membangunkan masyarakat, yang paling penting dan tertinggi adalah ilmu yang harus kita sampaikan kepada anak-anak kita, baik dalam apa juga keadaannya, secara langsung, formal dan tidak formal. Kita harus usahakan agar anak-anak kita ini mempunyai pendidikan tertinggi, agar apabila sampai masa dan ketikanya kita mampu rasa bersyukur kepada Allah SWT kerana kita telah mempersiapkan anak-anak kita tersebut untuk masa depannya, untuk zamannya, untuk cabarannya yang mungkin jauh lebih hebat daripada apa yang kita sedang lalui hari ini. Jadi setiap ibu ayah bertanggungjawab untuk memastikan anaknya yang berbin dan berbentikannya menjadi kekuatan agama, kekuatan bangsa dan kekuatan negara kita. Ini harus ada dalam diri setiap ibu bapa. Setiap kita yang bergelar ibu dan ayah harus punya rasa tanggungjawab dan amanah luar biasa yang dipikul dengan rasa yang cukup berat, dengan rasa takut, dengan rasa gerun dan gentar, kerana amanah ini Allah pinjamkan kepada kita untuk memastikan generasi Islam baru dapat dibangunkan dan menjadi kekuatan buat kita, dan insyaAllah akan terus berjuang dan mempertahankan tanah air ini, agama, bangsa dan negara kita insyaAllah. Boleh ibu ayah? Ini bukan cerita biasa-biasa. Dalam konteks kita hari ini melihat bagaimana kita ingin membawa generasi kita ke hadapan, tiada lagi pilihan yang ada melainkan ibu bapa itu harus bangun dan bangkit, memastikan dia menjadi sosok tubuh idola buat anak-anaknya di rumahnya. Setiap ibu bapa hari ini harus menjadikan dirinya idola kepada anaknya. Apabila bangun pagi, anaknya melihat dialah orang pertama yang akan membawa anak dan keluarganya mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Ini perlu ada dalam rumah kita. Kita perlu hidupkan kehidupan beragama dalam rumah kita agar anak kita melihat kita lah contoh terbaik. Bukan di sekolahnya, di rumahnya dahulu dia melihat contoh terbaik yang mana ibu dan ayahnya adalah idolanya, sosok tubuh luar biasa yang dia jadikan sebagai panduan untuk dia membina karakternya, dirinya dan yang berkaitan.
Ibu-ibu, ayah-ayah, jangan kita terpedaya dan terpesona dengan segala yang indah di luar sana semata-mata keseronokan, tetapi sentiasalah berusaha untuk memastikan anak-anak yang lahir daripada rahim kita adalah anak-anak kebanggaan agama, kebanggaan bangsa, kebanggaan negeri dan negara kita, insya-Allah. Jadi saya berharap dalam usaha kita untuk menjadikan diri kita contoh terbaik ini, maka kita terus memperbaiki ataupun mempertingkatkan ilmu keibubapaan kita dalam usaha untuk memastikan kita menjadi sebahagian daripada cerita apabila anak kita dewasa kelak, apabila mereka telah tua kelak, apabila mereka membina keluarga kelak, mereka akan mengatakan ibu dan ayahku adalah contoh terbaik yang pernah aku lihat dalam membina sebuah keluarga, dalam membina sebuah kehidupan. Yang ini kita kena jaga sungguh-sungguh. Begitu juga buat anak anda semua. Kalian dilahirkan bukanlah untuk biasa-biasa. Benar, zaman kanak-kanak kita akan bergembira, bersuka dan seumpamanya. Tetapi usahakan untuk menjadi remaja yang hebat, remaja kebanggaan agama, remaja kebanggaan bangsa kita, remaja kebanggaan negeri dan negara kita. Kita tidak perlu daripada keluarga orang atasan, tidak perlu kita datang daripada keluarga-keluarga yang terkemuka, keluarga-keluarga yang dipandang tinggi oleh masyarakat. Kita mungkin datang dari rumah-rumah orang biasa, kita mungkin datang dari kampung-kampung biasa, kita mungkin datang dari taman-taman biasa, tapi kita akan jadi anak muda yang dinanti-nantikan oleh bangsanya, dinanti-nantikan oleh agamanya, dinanti-nantikan oleh negeri dan negaranya. Dan orang itu adalah kita, anak muda di taman ini, di Laguna Merbu ini, insya-Allah. Boleh anda? Boleh? Baik kita lelaki maupun perempuan, kita jadikan diri kita ini sebagian daripada cerita kebangkitan orang Islam, dan kita mulakan diri kita menjadi sebahagian daripada kekuatan baharu yang sedang dinanti-nantikan oleh agama kita, bangsa kita dan juga negeri serta negara kita. Bacalah buku anda berulang-ulang kali sehingga kalian merasakan buku itu kenal kalian dan kalian kenal buku itu. Anda jangan pernah kalian hanya lakukan sesuatu itu sambil lewat. Usaha dan usahalah sehingga kalian merasakan tiada lagi daya dan upaya, tiada lagi kemampuan, melainkan telah kalian berikan sepenuhnya, mempersiapkan diri dan segeralah dewasa anda agar kalian dapat merasakan tanggung jawab buat agama kita, bangsa kita, negeri dan negara kita. Dan disinilah perlunya sokongan ibu bapa, ibu-ibu, ayah-ayah. Mungkin kita orang biasa-biasa, rumah kita tak ada apa yang istimewa, kita tidak bawa kenderaan mewah, kita tak buat pinjaman bank semata-mata untuk ada kereta besar, kita tak buat pinjaman bank semata-mata untuk ada rumah besar yang kadang-kala di luar kemampuan kita. Ibu ayah korbankan segala yang ada untuk pendidikan anak-anak kita. Itulah the greatest gift daripada ibu ayah kepada anak-anaknya. Bukan meninggalkan harta, bukan tinggal rumah besar, bukan tinggal kereta besar. Itu semua anak-anak kita boleh cari sekiranya kita tinggalkan mereka dengan ilmu pengetahuan, dengan kemampuan mereka untuk meneruskan kelangsungan hidup mereka. Sesungguhnya kehidupan mereka jauh lebih mencabar daripada kita, jauh lebih payah daripada kita, jauh lebih sukar daripada kita. Dan sekiranya kita tidak persiapkan mereka, ibu ayah, maka mereka akan berjalan di jalan-jalan itu dengan muka tunduk ke bumi dan rasa hina apabila orang lain telah merasakan bahawa kita tidak punya ruang dan tempat di tanah ini lagi. Dan hari itu adalah hari paling malang buat kita bangsa Melayu, buat kita orang Islam, buat kita rasa terpinggir dan tersisih di tanah nenek moyang kita sendiri. Jadi hari ini kita lihat apa yang berlaku di Palestin. Apabila Israel terus melakukan keganasan genosid, pembunuhan tanpa belas kasihan, apabila kita lemah, apabila kita tidak punya kekuatan, apabila kita tidak mampu untuk berdiri, maka kita lihat orang akan sesuka hati melakukan kepada kita. Dan mana mungkin riwayat sekiranya kita masih hidup pada hari-hari yang mendatang itu dan kita menyaksikan perkara ini, dan setelah kita hidup mungkin 70 tahun, 80 tahun, kita merasa penyesalan paling besar
Karena apa? Kerana tidak mempersiapkan generasi masa depan untuk mereka bangun menjadi orang hebat dan berjaya dan punya kemampuan untuk mempertahankan tanah ini, mempertahankan agama kita, mempertahankan bangsanya, mempertahankan negerinya. Dan ini semua bukan cerita satu malam kita boleh capai ini semua, ayahanda, ibu-ibu, ayah-ayah dan anak-anak semua. Ini cerita perjuangan daripada hari kita dilahirkan. Malah sebelum kita dilahirkan, sang ibu perlu punya tekad, sang ayah perlu jiwa untuk mempersiapkan anaknya untuk agamanya, untuk bangsanya, untuk negeri dan negaranya. Itu adalah perjuangan dan amanah. Kalau kita orang Melayu punya semangat ini, saya yakin Melayu akan bermeruah di tanah tumpah nenek moyang. Ibu-ibu, ayah-ayah semua, harus kita usahakan perkara ini. Dan anak-anak semua, saya tidak punya daya, ayahanda tidak punya daya, melainkan menyampaikan pesan ini di sini pada pagi ini. Mungkin perjumpaan ini seperti yang kita tahu adalah yang telah diatur oleh Allah. Agar ada di antara baik-baik kata yang ayahanda sampaikan kepada kalian, akan kalian ambil dan jadikan pegangan bagi membolehkan kalian bangun dan bangkit untuk menimba sebanyak mungkin ilmu, agar kalian menjadi kebanggaan dan kalianlah barisan dan benteng terkuat yang pernah dilahirkan oleh satu bangsa bernama Melayu di negeri orang Melayu. Dan insya-Allah kalianlah akan menjadi pembela kepada kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dan meruah bangsa kita, meruah negeri kita, meruah negara kita. Ibu, ayah-ayah semua, mari kita sama-sama gerakkan usaha ini. Ananda, walau setinggi mana kalian terbang suatu hari nanti, mungkin pada ketika itu kalian akan disebut-sebut, disanjung oleh masyarakat. Kalian menjadi orang luar biasa, Ananda. Ketinggian ilmu kalian tidak tergapai oleh orang kebanyakan. Kedudukan kalian di bangunan-bangunan mewah dan luar biasa. Kalian dikelilingi oleh mereka yang berkuasa. Tapi Anda jangan pernah kalian lupa bahawa kalian ada punya tanggung jawab pada agama, ada tanggung jawab pada bangsa, ada tanggung jawab pada bangsa yang masih berada di bawah. Jangan pernah kalian melihat di luar daripada cermin-cermin hebat bangunan kalian. Di luar sana masih ada kehidupan, di lorong-lorong kemiskinan, di lorong-lorong kehinaan, di lorong-lorong di mana bangsa kita tidak dipedulikan. Pada hari itulah kalian harus turun dan menyantuni mereka. Oh, setinggi mana kalian terbang, Anda, jangan pernah kalian lupa dahan-dahan rendah yang pernah kalian hinggapi. Jangan pernah kalian lupa lorong-lorong denai-denai kehidupan, batas-batas sawah, kebun-kebun getah, kebun-kebun sawit yang mungkin tidak kalian duduki, tetapi di sana bangsa kalian bernama Melayu, saudara mereka kalian pernah tinggal di sana. Dan jangan pernah kalian lupakan mereka. Sekiranya ketika mana kalian diberikan ilmu dan kesempatan untuk menjadi pemimpin negara, dan kalian melupakan mereka semua, dan kalian mengatakan mereka begitu karena mereka malas, maka hari itu hari paling malang kepada pendidikan negara. Dan telah gagal melahirkan pemimpin-pemimpin yang punya jiwa untuk membela anak bangsa. Ibu-ibu, ayah-ayah, disinilah penting dan tingginya adab. Di sinilah pentingnya, walau setinggi mana ilmu kita, jangan sekali-kali adab tidak datang bersamanya. Tidak ada makna mempunyai ketinggian ilmu kalau kita tidak punya adab dan akhlak mulia. Tidak ada makna kita menjadi seorang engineer terkemuka. Tidak ada makna kita menjadi seorang lawyer yang hebat. Tidak ada makna kita menjadi seorang profesor yang hebat sekiranya dalam hati kita penuh dengan kesombongan. Dan ini semua akan menghancurkan kita, menghancurkan bangsa, menghancurkan agama, memusnahkan harapan yang pernah dibina oleh nenek moyang kita, memusnahkan segala harapan. Ketika mana kita hanya melihat diri kita dan keluarga terdekat kita, kalau itulah yang bersarang di dada, kalau itu dipesankan pada anak kita, hanya lihat kepada diri dan keluarga kita saja, maka hari itu adalah hari yang cukup duka cita buat nenek moyang kita yang pernah mungkin dahulu berjabat tangan berjanji sesama mereka untuk terus membela agama kita, membela bangsa kita dan negara kita. Tetapi setelah sampai kepada generasi kita, kita telah mengabaikan itu semua dan kita terlalu individualistik, kita terlalu memikirkan diri kita, keluarga kita, sehingga kita membiarkan mereka yang lain di luar sana. Dan jangan pernah kita wariskan, jangan kita wariskan perkara ini kepada anak-anak muda kita, anak-anak di rumah kita, supaya mereka punya jiwa dan rasa apabila mereka berjaya, mereka tidak melupakan
semua yang masih lagi dalam keadaan yang payah hidupnya. InsyaAllah ibu ayah, hari itu hari yang paling bahagia apabila kalian melihat anak kalian telah berjaya dan telah mencapai kecemerlangan dalam hidup mereka, tapi jiwa mereka subur dengan kasih sayang dan keinginan untuk membela bangsanya, agamanya, tanah airnya. InsyaAllah. Boleh ibu ayah? Sama-sama kita usahakan. Kita lihat satu bangsa bernama orang-orang Jepun. Ketika mana mereka tewas dalam Perang Dunia Kedua, kita tahu apabila ledakan bom di Nagasaki dan Hiroshima yang dijatuhkan oleh Amerika, satu pembunuhan yang paling kejam dilakukan oleh sebuah negara. Kita lihat bagaimana orang-orang tidak berdosa, rakyat biasa seperti mana kita lihat hari ini di Palestina, dilakukan oleh Amerika kepada para penduduk Jepun. Ibu-ibu yang sedang sakit dan tua, ibu-ibu yang mengandung, anak-anak kecil dibunuh. Ratusan ribu terkorban oleh kerana keganasan, oleh kerana kegilaan pemimpin, oleh kerana tiada perasaan kasih sayang pada manusia. Maka diledakkan bom itu di Nagasaki dan Hiroshima, menjadi sejarah hitam dalam peradaban manusia. Dan perkara sama tidak mungkin dan tidak mustahil untuk berlaku di negara kita, di negeri kita Kedah. Sehingga kita tidak punya kekuatan dan kesungguhan untuk memastikan kita kuat dan digeruni oleh kawan dan lawan. Ini perlu dibangunkan. Kita tidak perlu meminta-minta esan orang untuk berdiri di tanah tumpah nenek moyang kita. Kita harus punya harga diri dan maruah. Kita tak perlu menjerit-jerit agar orang menghormati kita, tapi kita bangun dan tunjukkan bahawa kita bermaruah dengan ilmu yang terbaik kita miliki, ekonomi yang paling kokoh kita miliki, dan segala sistem sosial kehidupan masyarakat yang terbaik yang kita persembahkan. Agama menjadi tunjangnya, Islamlah pegangan kita. Dan insyaAllah kalau dapat kita lakukan ini semua ibu ayah, maka kita akan dapat melihat kebangkitan orang kita, kebangkitan orang Islam, orang Melayu. Kita pernah menjadi satu empire besar di masa lalu. Kita sampai ke negeri Thailand. Banyak tanah jajahan kita bukan hanya di sini, tetapi melampaui sehingga ke Thailand. Kita dapat lihat kekuasaan kita. Mengapa kita sampai boleh membangunkan sebuah empire? Bukan kerana orang beri peluang kepada kita, bukan kerana orang saja-saja nak bagi tanah dia kepada kita. Kita menguasainya kerana kekuatan ekonomi kita, kekuatan ilmu kita, pengetahuan kita, kepahlawanan kita, keberanian kita yang membuatkan musuh geram kepada kita, dan akhirnya kita menjadi sebuah empire. Itulah jua cerita di Melaka. Itulah jua cerita dalam kerajaan Kedah Tua. Tetapi hari ini kita bagai tercari-cari identiti kita. Kita bagai merasakan bangsa kita tidak punya upaya dan daya. Kita boleh bangunkan ekonomi orang Islam dengan kita sebagai orang Islam menolong perniagaan orang Islam. Mungkin beza 10%, 20%, kupang 2 kupang, RM1, RM2. Ibu ayah, berjuanglah atas nama kebangkitan ekonomi orang Islam. Bantu ekonomi orang Islam, tolong orang Islam agar mereka maju dan berjaya, dan mereka akan kuat. Ekonomi kita kuat, bangsa kita bermaruah, agama kita berdaya. InsyaAllah bumi Kedah akan terus menjadi kekuatan dan kesinambungan kepada perjuangan nenek moyang kita. Boleh ibu ayah? Kena ada jiwa untuk bantu ekonomi orang Islam. Kita bukan nak lawan dengan bangsa lain, tapi siapa nak tolong bangsa kita kalau bukan kita tolong bangsa kita? Dan ini harus dididik pada anak-anak kita, harus disampaikan kepada generasi-generasi baru kita, agar mereka punya jiwa ibu ayah, agar mereka punya jiwa untuk membela agamanya, bangsanya dan tanah airnya. Dan saya yakin dan percaya kalau kita ikhlas dalam mendidik anak-anak kita, memberi mereka kefahaman, saya yakin mereka bukan menanam kebencian kepada bangsa lain, tetapi mereka menyatakan kepada mereka, kami bantu bangsa kami untuk menjadi bangsa bermaruah, untuk setanding dengan kalian, untuk berdiri sama tinggi dengan kalian, untuk kalian merasakan punya sahabat yang setanding dan sama tinggi dalam kehebatan ekonomi, pendidikan dan seumpamanya. Ini yang ingin kita tanamkan, bukan menyuburkan kebencian, tapi menyuburkan semangat persaingan, kekitaan dalam usaha untuk membangunkan agama, bangsa dan tanah air kita insyaAllah. Jadi ibu-ibu ayah-ayah yang saya hormati lagi kasihi, marilah kita renungkan bersama bagaimana sebuah negara yang telah ditewaskan dalam Perang Dunia Kedua, yaitu Jepun, anak anda semua, ketika mana 2 bom atom itu dijatuhkan di 2 bandar di Jepun,
Maharaja Jepun pada ketika itu mengambil keputusan untuk mengaku kalah dan menyerah kalah. Tidak terdaya oleh mereka untuk berlawan dengan Amerika apabila ledakan bom itu memusnahkan ratusan nyawa yang tidak berdosa. Sebagai seorang Emperor Maharaja Jepun dan juga panglima-panglima perang Jepun, yang mana mereka pada ketika itu terpaksa akur dengan titah tuanku mereka, Maharaja mereka. Ramai di antara panglima perang, jenderal-jenderal perang ini membunuh diri kerana tidak dapat menerima hakikat bahawa mereka telah kalah dalam perang. Sejarah akan mencatatkan cerita ini, dan sehingga hari ini orang terus cerita akan tewasnya Jepun dalam Perang Dunia Kedua. Ibu ayah, sejarah akan menceritakan, andai kata suatu hari nanti tanah ini hilang daripada tangan kita orang Melayu, ekonomi kita musnah semusnah-musnahnya, ilmu pengetahuan begitu jauh dan miskin pada bangsa kita, pada hari itu adalah hari paling malang buat bangsa bernama Melayu, agama bernama Islam, di tanah tumpah nenek moyangnya yang 446 tahun bertahan, berjuang. Ketika mana Portugis, Belanda, Inggris, Jepun, Inggris, komunis dan Inggris, kita boleh lihat bagaimana nenek moyang dia tetap istiqamah mempertahankan kalimah yang itulah diwariskan kepada kita hari ini. Mungkin tidak kekayaan ekonomi, tetapi generasi kita hari ini tidak berjuang seperti mana mereka dahulu. Kita harus berjuang dalam sudut ekonomi, kita harus berjuang dalam sudut pendidikan. Dan hari ini Alhamdulillah kita jauh lebih baik daripada masa sebelum merdeka. Tapi ia tidak mencukupi. Kerana apa? Kerana sahabat-sahabat kita bangsa lain terus habis-habisan untuk menghantar anak mereka mendapat pendidikan terbaik, untuk memastikan mereka bijak dan licik dalam segala aspek. Di manakah perancangan kita orang Melayu? Di manakah perancangan kita orang Islam untuk memastikan kelicikan, kebijaksanaan, kemampuan untuk anak-anak kita menjadi benteng terkuat kita pada masa mereka berhadapan dengan cabaran yang mungkin tidak mampu untuk kita depani. InsyaAllah, saya yakin kalau kita punya kesungguhan ibu ayah, kalau kita punya kesungguhan anak anda untuk menjadikan kita anak muda orang Islam, orang Melayu yang benar-benar berilmu, kita tidak mempersia-siakan masa, saya yakin dan percaya kalian akan rasa bangga kerana menjadi sebahagian daripada cerita kebangkitan, kekuatan bangsa bernama Melayu, agama bernama Islam, negeri bernama Kedah, negara bernama Malaysia, insyaAllah. Jadi ibu-ibu, ayah-ayah, anak-anak semua, kalau kalian hari ini masih di bangku sekolah ataupun di universiti, pastikan masa-masa kalian peruntukkan untuk membaca buku. Seperti yang saya perkatakan di awal tadi, kalian bacalah lagi dan lagi. Bukan kerana kehebatan seorang dua yang mengatakan dia tak perlu belajar sangat, tetapi dia boleh faham apa cikgu ajarkan. Kalau kita bukan dari kategori itu anak anda, yang pernah kalian berduka, kalian bacalah buku itu berkali-kali. Setiap kali kalian tidak dapat memahaminya, setiap kalilah kalian panjatkan doa pada Allah dan bicaralah pada Tuhan. Oh Allah, pinjamkanlah aku ilmu ini Allah. Menangislah anda untuk mendapatkan ilmu itu, untuk mendapatkan kefahaman itu, agar kalian menjadi kekuatan baru buat agama kita, buat bangsa kita dan negara kita. Anda menangislah pada Allah, meraihlah pada Allah agar begitu sukar mata pelajaran itu untuk dipelajari. Jangan kalian tinggalkan. Kalian merasa sukar bahasa Inggris, kalian tinggalkan bahasa Inggris. Kalian rasa sukar matematik, kalian tinggalkan matematik. Kalian rasa sukar sains, kalian tinggalkan sains. Ketika mana kalian mengambil keputusan meninggalkan mata pelajaran itu, pada ketika itulah bangsa kita semakin jatuh dan jatuh apabila anak mudanya tiada jiwa lagi untuk berjuang dan menguasai ilmu ini. Hari ini kita lihat berbilion-bilion pelaburan masuk ke negeri kita Kedah. Saya sebagai eksekutif pelaburan pastinya saya rasa gembira dan bangga kerana cerita kebangkitan kita dalam menarik pelabur-pelabur asing melabur di negeri kita. Tapi ibu ayah, bukan cerita menarik pelabur itu yang menggembirakan saya. Itu belum lagi sampai ke kemuncak kegembiraan. Saya ingin melihat bagaimana anak bangsa kita boleh seperti mereka, datang daripada Amerika, datang daripada Austria, datang daripada China, datang daripada Jerman,
yang mana mereka ini datang melabur kerana kehebatan ilmu mereka, pengetahuan mereka dan sains dan teknologi. Sebab itu mereka boleh datang ke negara kita dan melabur di negara kita, memanfaatkan insentif yang kita beri. Sedangkan di mana kita, anak-anak kita yang akan melabur di luar negara, bilakah agenda besar ini akan dibangunkan untuk membangkitkan nama bangsa kita Melayu, yang anak-anak kita melabur di negara Amerika, melabur di Eropah, melabur di China dalam kerangka yang besar seperti mana mereka datang melabur ke negara kita. Yang ini harus dibangunkan. Dan untuk itu kembali kepada pendidikan ibu ayah. Kita perlu melahirkan engineer bukan biasa-biasa. Kita perlu lahirkan engineer yang luar biasa. Kita perlu lahir engineer seperti Soichiro Honda. Soichiro Honda tidak mendapat pendidikan formal dalam bidang engineering. Minta maaf saya cerita ini ibu ayah. Soichiro Honda, founder kepada syarikat Honda, bermula dengan motor Honda. Ayahnya adalah seorang tukang besi. Dia tidak pergi ke sekolah secara formal dan dia tidak merasakan pendidikan di sekolah itu sama dengan jiwanya. Dan dia tidak mendapat pendidikan formal. Tetapi dia punya passion, dia punya kesungguhan, dia punya minat yang mendalam dalam engineering. Dia pergi ke sekolah, ke college belajar engineering. Tetapi dia tidak habis ketika hari di mana dia patut ambil peperiksaan, dia tidak pergi. Dan pada dasarnya dari segi pendidikannya dia gagal. Tetapi bagaimana seorang sosok tubuh, satu sosok tubuh bernama Soichiro Honda, yang mana ketika mana dia membangunkan piston ring yang dia bawa kepada Toyota. Dan pada ketika dia bawa kepada Toyota itu, dia rasa satu pencapaian besar dia. Tetapi pada ketika itu syarikat kereta Toyota kata pada dia, kualiti produk kamu ni tak cukup standard kami. Toyota punya standard lagi tinggi. Dia balik, dia rasa kecewa. Dia enroll ke college, ke juruteraan. Seperti saya kata tadi, dia tidak habis. Tetapi passionnya kepada engineering hingga membolehkan dia menjadi seorang engineer by experience, not by qualification. Engineer by experience, not by qualification. Tapi saya tidak memberi signal kepada anak anda semua agar janganlah belajar kalau begitu, ya. Dan kita go by passion. Anda kalau tak cukup hebat seperti Soichiro Honda, qualification tak ada, passion tak ada, experience pun tak ada, habis kita. Right? So kita normal track, pergi ikut qualification, build up the experience, build up our nation. Itu dia punya rules. Right? So kalau kita nak jadi seorang engineer, jadi engineer yang sungguh-sungguh. Bukan engineer nak makan gaji 10,000. Engineer dalam hati dia, I want to contribute back to my nation. I want to contribute back to my religion. I want to contribute back to my race. I want to give back for my country. Mesti ada jiwa ini dalam jiwa seorang engineer. Mesti ada jiwa ini dalam jiwa seorang guru. Mesti ada passion ini dalam diri seorang profesor. Mesti ada passion ini dalam seorang menteri. Sebab apa? Kalau kita tidak ada passion ini, maka sebenarnya kita tidak akan memberi perubahan atau membawa apa-apa kebaikan. Hanya menjadi sebahagian daripada sejarah yang akan dilupakan dan akan ditinggalkan dan akan dibiarkan. Tidak ada kebanggaan. Jadi anda semua belajar sungguh-sungguh. Soichiro Honda, apa yang membuatkan dia luar biasa? Yang membuatkan Soichiro Honda hari ini, kalau ayah kita pakai kereta Honda, Honda Accord ke Honda Civic ke CRV, HRV, BRV, you name it lah anda, motosikal Honda, right? Adalah daripada passion seorang anak muda bernama Soichiro Honda. Di tahun 30-an dilahirkan, if I'm not mistaken. Retire tahun 32 dan kemudian menjadi advisor kepada Honda Motor Corporation. Meninggal dunia pada tahun 1993. Dia punya passion dan apa dia punya keyword anda? Keyword adalah action, action, action. Bukan action beragam. Action itu tindakan, tindakan, tindakan. Kalau kalian punya cita-cita nak dapat straight A SPM ini, saya nak tanya malam tadi, setiap hari 24 jam, for the past 1 year, how many of that 24 hours that you spend reading, read and read? Kalau daripada 24 jam, belajar hanya 2 jam, 3 jam, atau masa sekolah pun kita main-main, ananda, nothing much that we can expect. Nothing much your nation, nothing much your people, nothing much your religion, nothing much that we can expect from you, young men. Tapi kalau kalian 24 jam
kalian sumbangkan the most of the hours untuk membaca, belajar, mempersiapkan diri. I can tell you, masa depan agama, masa depan bangsa, masa depan negeri dan negara kita akan seindah matahari pagi. InsyaAllah bersinar, InsyaAllah. Tapi kalau tidak, anda, dia akan jadi gloomy, dia akan jadi sangat gelap. Sebab kalian masa depan yang dinantikan. Dan kalian kalau tidak ambil tanggungjawab ini, dan ibu ayah tidak ambil tanggungjawab ini bersama, saya juga seorang ayah, dan guru-guru tidak ambil tanggungjawab ini sungguh-sungguh, karena kita memikirkan perkara-perkara kecil, kita rasa masalah dan kita rasa kecewa karena perkara kecil, sehingga kita lupakan perjuangan agama, bangsa, negeri dan negara kita. Maka kita adalah para pemimpin ibu ayah, guru yang telah tewas sebelum bersara, sebelum anak meninggalkan rumah. Dan hari itu adalah sebenarnya kita telah ditalkinkan oleh mereka yang ingin melihat kita mati sebelum sampai ajal. Jadi ibu ayah semua, ananda semua, saya harap kita dapat melihat apa yang saya sampaikan ini daripada sudut positif. Ayahanda datang sini bukan nak marah kalian, tidak, right? Tetapi untuk mengangkat semangat kalian. Kalian ada beberapa jam saja, berapa hari saja lagi sebelum SPM. Usahakanlah yang termampu kalian. Apa juga keputusannya nanti, terimalah dengan redha. Allah tidak pernah silap, dan Allah tidak pernah zalim, dan Allah tidak pernah adil. Allah tidak pernah tidak adil kepada kita semua. Apa yang perlu kalian lakukan selepas SPM nanti, lihatlah peluang baru. There is always second chance. Kalau tak dapat masuk asasi, matrikulasi, mungkin boleh masuk politeknik, mungkin boleh ambil dulu sijil. Tapi kali kedua itulah kalian harus bangun dan sungguh-sungguh dan tinggalkan semua cerita dan alasan, melainkan aku ini menjadi sebagai anak muda yang akan membawa kejayaan buat keluargaku, ibu ayahku, bangsaku, agamaku, negeri dan tanah airku. Boleh anda semua? Kita harus. Jadi anda, semua orang ada 24 jam yang sama. Semua orang anda. Tapi yang membezakan seseorang itu dengan orang yang lain ialah bagaimana dia memanfaatkan 24 jam yang sama. Kita boleh 24 jam main handphone. Kita boleh pergi sekolah tapi sia-siakan masa dalam bilik kuliah. Kita tidak memberi tumpuan kepada guru kita kerana kita rasa telah tahu ataupun kita bosan dengan apa disampaikan oleh guru kita. Kalau ada kebosanan dalam diri kita sebagai anak murid kepada gurunya, walaupun tidak kita zahirkan dengan kata-kata, tapi sebenarnya kalian telah engkar. Kalian tidak lagi akan mendapat keberkatan daripada seorang guru yang mengajar kalian apabila kalian merasakan guru itu membosankan. Jadi usahakan agar sentiasa bersemangat untuk memastikan kalian sentiasa minat kepada pelajaran itu, dan carilah sudut-sudut positif pelajaran itu, subjek itu, agar kalian menyukainya. Dan anda ingin saya sampaikan, subjek-subjek yang kalian rasa susah itu, mathematics mungkin, sains mungkin, English mungkin, bukan hanya susah pada kita, susah kepada semua di luar sana, susah kepada apa jua bangsa, susah kepada semua yang belajar. Dan hanya kepada mereka yang bersungguh-sungguh saja yang akan dapat ilmu yang susah ini. Kalau ilmu itu mudah anda, ibu ayah, bangsa kita, negara kita tidak hantar kalian ke sekolah. Tidak perlu hantar sekolah. Sebab itu kalian dihantar ke sekolah dan diajar oleh guru yang khusus untuk subjek itu. Karena kita tahu subjek itu susah, sebab itu ada guru, sebab itu ada sekolah, sebab ini memandaikan kalian. Kalau senang, tak perlu pergi sekolah. Tak perlu pergi sekolah. Nak main, perlu pergi sekolah, tak main. Tak perlu. Kita boleh main saja. Nak main petang-petang. Kenapa ada tak sekolah petang untuk belajar macam mana nak bermain? Taman permainan. Tak ada sekolah taman permainan. Tak ada sekolah. Tapi sebab apa didirikan sekolah, dilaporkan berbilion ringgit untuk memandaikan kalian. Kerana kita tahu bahawa ilmu itu tidak mudah. Perlu ada guru pakar, perlu ada pengkhususan, dan kalian perlu pergi ke sekolah, pergi ke universiti untuk mendapat ilmu itu, dan akhirnya kalian bersedia untuk memberi kembali kepada agama, bangsa, negeri dan negara itu. Itu sebab pergi sekolah. Bukan pergi sekolah kerana nak pergi sekolah. Pergi sekolah kerana ilmu itu susah. Kalau mudah tak perlu pergi sekolah. Tak perlu kerajaan labur berbilion ringgit semata-mata nak ada bangunan sekolah. Tak perlu labur berbilion ringgit untuk bayar gaji cikgu. Tak perlu labur berbilion ringgit untuk bangun prasarana.
Cukup saja kita buat masuk dalam TV cerita tentang apa pendidikan dan SA. No, we dedicated people sebab nak mempersiapkan anak anda semua. Jadi hargai setiap guru kita yang masuk dalam kelas kita dan bacalah buku lagi dan lagi anak anda sehingga buku itu kenal kalian dan kalian kenal buku itu anak anda, sehingga buku itu kenal kalian dan kalian kenal buku itu anak anda. Ingat pesan ini, sehingga buku itu kenal kalian dan kalian kenal buku itu anak anda. InsyaAllah kejayaan sudah semakin hampir buat kalian semua. Tetapi kalau buku itu tidak kenal kalian dan kalian tidak kenal buku itu anak anda, mana mungkin kejayaan menjadi milik kita? Mana mungkin kejayaan menjadi milik kita kalau buku itu tidak kenal kita, buku itu tidak jadi sahabat kita, buku itu tidak jadi sebahagian daripada kita, buku itu tidak bersemadi dengan kita? Mana mungkin ilmu yang ada di dalamnya menjadi milik kita? Walau setinggi mana impian dan harapan kita anak anda, tidak akan dapat kita gapai bintang-bintang di langit itu, apatah lagi bulan. Tidak akan sampai ke sana karena kita masih berangan-angan dalam impian kita dan kita masih mengharap eksan-eksan atas nama hak dan istimewa orang Melayu. Kita ingin guna itu anak anda bangun dan bangkit, silent dan all. Kata pada mereka, kami boleh berdiri tanpa keistimewaan itu, walaupun keistimewaan itu kita kekalkan, tapi kita sebagai anak muda Melayu, we can compete with anyone tanpa ada rasa takut sebab kita equally good, kalau tak lebih baik daripada mereka. Dia nak anda ibu-ibu ayah-ayah, ini harus ditanamkan dalam semangat dalam diri anak kita. Ibu-ibu ayah-ayah juga jangan kalian expect anak boleh jadi hebat dalam sehari dua, dalam setahun dua. Jangan pernah ada expectation sebegitu sehingga membanding-bandingkan anak kita dengan anak adik-adik kita, dengan sepupu-sepupu anak-anak kita, dengan anak-anak jiran kita. Kita selalu kata, oh anak ni Pak Man di hujung taman ni dapat straight A plus, kita hanya dapat 6A. Kita look down, ayah anda, abang-abang, kakak-kakak. If you do that, you kill them. Sebab kita harus percaya semua anak kita ada perjalanannya. Semua orang ada journey dia. Semua orang ada tribulation dia. Semua orang ada suka duka dia. Selagi mereka mau berusaha ibu ayah, selagi mereka kata ayah beri saya peluang, saya akan buktikan. Ayah terus doakan saya, mak terus doakan saya. Selagi dia minta kita doa untuk dia berjaya dalam pelajaran ibu ayah, maknanya dia masih punya jiwa dan api di dadanya masih membara. Dan dia harus terus disokong. Jangan diberi kata-kata, kamu ni tak seperti abang kamu. Abang kamu dulu dapat 10A+, kamu dapat 5A sahaja. Bila abang dia balik daripada Kuala Lumpur ke mana, kita masak sedap-sedap. Masakan anak kita yang biasa-biasa ni, dia tak pernah tanya pun perasaan dia. Ibu ayah, if you do that, I can say, kita adalah ibu bapa yang gagal. That is it. Kita gagal untuk memahami jiwa-jiwa anak-anak kita. Jadi kita harus hadir dan sabar. Selagi mereka berusaha ibu ayah, itu kehebatan luar biasa. Selagi dia kata, mak tolong doakan saya, ayah tolong doakan saya. Kalau kita sebagai abang dan kakak, jangan juga kita rasa bangga diri. Kita kata, kakak dulu senang je subjek ni, kamu ni tak pandai langsung lah, ini pun tak faham. Kalau kita sebagai abang dan kakak menunjukkan sikap sedemikian, kita hanya menjauhkan adik kita. Kita rasa mungkin itu cabaran kepada mereka. But don't forget, some of them, they don't take it as a cabaran. They take it sebagai penghinaan. Apabila dia rasa terhina, they will never come back to you. Dan they will never feel cordial to you. Dan dia tidak akan merasa indah bersama kita. Dia tak akan rasa indah. Yang itu dia akan bawa. Ibu ayah, tahukah kita berapa ramai anak-anak kita sebenarnya kecewa, tapi tak pernah cerita pada kita. Dia pendam dalam diri dia, di lubuk hati dia paling dalam. Ibu ayah sendiri, mungkin zaman kita kecil-kecil dulu, masa kita di kampung dulu dengan ibu ayah, mungkin ada terkilan keadaan sampai hari ini. Benar kita maafkan, tapi perasakan mengapa begitu ibu ayah saya, mengapa begitu sekali bezanya kami adik-beradik. Mungkin kita tak nyatakan pada ibu ayah kita sebagai sayang dia. Kalau kalian pernah merasa duka cita, kecewa akan perbuatan sedemikian rupa, pastinya kita maaf ibu ayah dia. Tapi jangan diulangi pada anak-anak kita. Jangan diulangi perkara sama pada anak-anak kita. Encourage them, inspire them, push them, take them to the highest level possible. InsyaAllah ibu ayah, kalian akan rasa bangga. Mungkin anak yang biasa-biasa sekolah rendahnya, sederhana di sekolah menengahnya,
average achievement universitinya, tapi dalam dunia kerjanya, he is one of the best negara pernah miliki. Mungkin dalam bidang engineering, mungkin dalam bidang sains, mungkin dalam bidang perguaman, mungkin apa juga bidang, dia mungkin orang yang terbaik. Dia perlu melalui proses itu. Sebab apa? He is a creation created by God, creation created by Allah SWT, and Allah knows the best route and journey for every single creature, for every single human being created by Allah SWT. Boleh ya? Bersabar. Bersabar kalau melalui fasa-fasa yang ada. Tapi sebagai anak juga janganlah, bila kita macam tu, ingat tak Prof, cakap dekat Masjid Andalusia, ayah sabarlah, saya tak baca buku ni, sabarlah. Saya duk main game, hari 24 jam ni, sabarlah. Akan sampai masa saya direba. Ananda, if you take the road, you take my advice wrongly. Itu salah. Ya, itu salah. Apa my expectation hari ini, you drop all those things, you drop your punya cita-cita nak jadi influencer. Ananda jangan pernah berimpian terlalu besar nak jadi influencer. Berapa lama yang survive sebagai influencer ni? Berapa lama dia jadi influencer? The real achievement in life adalah sesuatu yang boleh bertahan bertahun-tahun, bukan seketika. I'm not saying jadi footballer itu satu benda tak baik, tapi you tengok as a footballer, dia boleh main bola buat duit 10 tahun sahaja, lebih kurang. Umur dia 20 sampai 30, the most 35, that is it, over. Kalau jadi penyanyi sampai masa lalu, bila berapa orang yang boleh evergreen? Selalunya hanya 1-2 album lah kalau zaman dulu ibu ayah, 2-3 album habis, over. The most important thing is the knowledge, pengetahuan. Pengetahuan ini yang kita boleh bawa sampai akhir hayat, sampai kita pension, malahan bermanfaat kepada generasi berikutnya kalau kita wariskan ilmu pengetahuan. Itu yang kita nak. Ilmu, kelebihan, bakat hanyalah sebahagian daripada kelebihan, tetapi pengetahuan adalah kelebihan yang boleh dimiliki oleh semua orang. Pengetahuan, bakat tak semua orang ada. Betul, ada orang lahir besar dia boleh menyanyi dia, tanpa dia pergi sekolah muzik pun dia boleh menyanyi dengan baik. Kita suara tak sedap kan, tapi kalau pengetahuan, kita boleh baca buku. Kalau dia baca 5 jam sehari, kita baca 7 jam. Kalau dia baca 2 jam sehari, kita baca 4 jam. Sebab kita sedar diri dan tahu diri yang anda. Kita sedar diri dan tahu diri. Sebab itu kita baca lebih jam daripada orang lain. Sebab kita tahu kita tak pandai. Kita tahu kita orang susah. Kita tahu kita orang biasa-biasa. Kita tahu ayah kita kerja polis biasa. Kita tahu ayah kita askar biasa. Kita tahu ayah kita kerja kilang biasa. Kita tahu ayah kita kerja tukang cuci. Kita tahu kita orang susah. Sebab itu you need to read more hours than others. You need to read more hours than others. Sebab ayah kita, mak kita tak boleh wariskan kekayaan. Sebab kita hidup susah dan sederhana. Sebab itu we need that hours, and your job is to read and read. Dia nak anda fikirkan pesan cikgu ni, pesan yang kadang-kadang saya bahasakan diri cikgu sebab lama di universiti 23 tahun. Anda semua, cikgu ataupun saya dahulu adalah anak seorang penoreh getah. Lahir di Tanjung Malin Perak, dibesarkan di sempadan Tanjung Malin Perak, iaitu di Belas Selangor Ulu Bernang. Kampung saya nama Sungai Selisih. Seawal 4 pagi ibu saya pergi menoreh getah. Saya masih ingat lagi usia saya pada ketika itu 5-6 tahun. Seawal pagi pukul lebih kurang 3:30 pagi, mak saya dah kejutkan saya. Dia kata, hai bangun nak, jom kita pergi. Orang kampung saya panggil motong. Jom kita pergi motong nak. Saya kata, ya mak, hai bangun. Saya bangun, saya temani ibu saya dan anda. Seawal 4 pagi, ibu saya dah kayuh basikal. Ini cerita tahun 70-an, anak anda semua tak lahir lagi. Tapi ramai abang-abang kakak-kakak sini, sahabat-sahabat sebaya saya, kita tahu cerita ini. Tahun 60-an, 70-an, 80-an kehidupan bagaimana. Seawal 4 pagi, mak saya kayuh basikal anak anda, abang-abang kakak semua. Dalam jalan kampung yang sunyi sepi, yang tiada lampu jalan, hanya bercahayakan lampu suluh di dahi. Bukan lampu suluh bateri macam hari ni, lampu suluh minyak tanah. Ya, ibu saya kayuh basikal dan pemandangan yang begitu terhad. Saya masih ingat ketika mana saya naik basikal dengan ibu saya, umur 5 tahun, duduk atas tong getah di belakang basikal ibu saya. Saya peluk ibu saya seawal 4 pagi, ibu saya kayuh basikal, sunyi sepi, tak ada kedengaran suara apa pun di jalan.
Ketika itu saya mengantuk, saya masih ingat ibu saya kata, Haim, jangan tidur nak, nanti jatuh. Masa itu saya peluk ibu saya kata, mak, Haim tak tidur mak, Haim pegang mak. Ibu saya kayuh lagi 100-200 meter mungkin. Dia rasa berat belah kiri pula, badan saya, mungkin saya sudah terlena, badan saya nak jatuh. Ibu saya pegang apa, dia kata, Haim, bangun nak, jangan tidur, nanti jatuh. Susah kita ni gelap, tak ada siapa dekat sini. Saya akan terus bangun, saya kata, mak, saya tak tidur mak, Haim pegang mak. Sahabat pagi sahabat, ibu saya pergi awal pagi sebab apa? Sebab datuk saya sakit dan uzur, bedridden, tak boleh bangun, tak boleh urus sendiri-sendiri. Jadi mak saya kena sampai balik ke rumah paling lewat pukul 9 pagi nak uruskan datuk saya. Sanggup mak saya pergi awal pagi, 3:30 pagi keluar masuk kebun pukul 4 pagi. Bukan kebun sendiri, kebun orang ambil upah bagi dua. Kalau dapat RM10 dapatlah mak saya RM5. Saya lah hari-hari memantan ibu saya. Ibu-ibu, ya, izinkan saya ceritakan sedikit akan momen-momen ini. Bukan saya tak boleh move on dengan kisah yang saya lalu, tetapi kisah ini sangat bernilai. Saya boleh cerita saya belajar di England, saya boleh cerita saya dapat Commonwealth Scholarship Scheme, saya boleh cerita saya mengajar di Amerika, saya boleh cerita ni semua ibu ya. Tapi cerita itu tidak seindah cerita ketika mana saya bersama ibu saya dalam kebun-kebun getah di awal pagi sebelum subuh. Itulah momen-momen paling besar dalam hidup saya, akan erti kehidupan. Saya didewasakan pada usia begitu muda akan tanggung jawab karena ibu saya yang mana dia telah mengambil tanggung jawab seperti ibu kepada adiknya ketika dia berusia 8 tahun. Waktu saya atau nenek saya meninggal dunia, ibu saya berhenti sekolah, ibu ayah berhenti sekolah kerana nak jaga dua orang adik dia sebab kemiskinan. Saya masih ingat ibu saya pernah cerita pada saya. Dia kata, Haim, belajarlah sungguh-sungguh nak, sebagai apa yang mak pernah impikan dahulu untuk jadi orang pandai, untuk jadi orang berjaya akan ada pada Haim lah. Mak tak pergi sekolah kerana kemiskinan. Ibu saya tak pergi sekolah, ibu ayah. Ananda semua tak pergi sekolah. Umur 8 tahun ibu saya berhenti sekolah sebab tuan saya dia kerja ambil upah tebang hutan, ya. Kadang-kadang balik dah lewat petang, kalau jauh kadang-kadang besok baru balik. Jadi ibu saya pada usia 8 tahun menjaga dua orang adiknya. Antara yang menyayat hati saya sehingga ke hari ini, sebab itu anak anda, saya berjuang bersungguh-sungguh daripada anak kampung sampai jadi profesor. Bukan saya nak bangga diri, not about it at all. Sehingga saya jadi profesor dan jadi nak chancellor. Bukan nak bangga pencapaian itu, tapi saya nak cerita saya datang daripada kehinaan sebegitu rupa, ditinggalkan oleh bangsanya, dibiarkan oleh pemimpinnya, dilupakan oleh negaranya. Saya boleh kata begitu. Saya tak dapat zakat, saya tak dapat apa bantuan JKM apa semua, tak ada masa itu. Saya hanya berjuang hidup bersama ibu saya dan adik saya. Dan ketika usia saya 13 tahun, saya dah mengambil tanggungjawab menyara keluarga saya. Pagi pergi sekolah, petang saya pergi menuai getah. Balik pada cerita ibu saya. Ketika usia dia 8 tahun, ibu-ibu, ayah-ayah, setiap pagi dia akan berdiri di depan pintu rumahnya. Dan dia akan berdiri dan melambai kawan-kawan yang pergi sekolah. Ini adalah momen-momen yang begitu meruntut jiwa saya. Saya tahu betapa berusaha ibu saya untuk jadi orang pandai. Dan saya tahu ibu saya pandai walaupun dia tidak sekolah. Dan dia akan lambai kawan-kawan dia. Dan kawan-kawan dia ceritakan lambai. Tapi kawan-kawan dia kata, Sah, nama ibu saya Esa. Sah, kami pergi sekolah dulu ya. Kami pergi sekolah dulu. Nanti kami balik kita main sama-sama. Ibu saya berdiri di depan pintu, sahabat semua ibu ayah, anak-anak semua pegang beg sekolah dia. Dia nak pergi sekolah, tapi kemiskinan telah menghumban dia kepada kegelapan masa depan. Dan dia akan kata, baiklah nanti kita jumpa petang ni. Dia pegang buku sekolah dia pegang beg sekolah. Bila saya dengar cerita ini daripada ibu saya berjanji dengan ibu saya akan belajar sungguh-sungguh. Saya tak peduli kalau saya tak makan ke sekolah, saya tak naik. Dan apa juga saya tidak pernah kisah. Saya hanya ingin pergi sekolah dan saya ingin belajar. Dan anda ketika saya sekolah, saya biasa ditinggalkan oleh bas sekolah di tepi jalan. Kenapa? Kerana saya tak ada tambang untuk nak bayar tambang bas. Ini pernah saya lalui. Hari ini kerana melihat saya mungkin sebagai profesor, mungkin bekas nak chancellor, menjadi esko. Tapi saya sebenarnya anak kampung yang ditinggalkan oleh bangsanya di tepi jalan. Semata-mata tak ada duit nak bayar tambang. Menduka citakan. Tapi saya tidak pernah gagal berdiri setiap pagi di tepi jalan itu. Mengharapkan ihsan pemandu bas yang punya jiwa, punya rasa belas dan kasihan. Mengharapkan ada.
Dan bas itu saya tak nak mention nama dia, kalian semua akan tahu. Dan ada pemandu-pemandu bas ini, pakcik-pakcik atau abang atau kakak yang baik, konduktor bas dia berhenti. Dan kalau dia berhenti, apa yang ada dalam konsep saya, kalau ada skupang saya akan bagi. Saya kata, abang maaf kalau saya ada skupang, saya bagi ini sebagai tambang. Nak balik saya tak ada tambang. Ada yang melepaskan kata pada saya, kalau tak ada duit janganlah tahan bas. Kalau tak ada duit pergi kerja, tak payah pergi sekolah. Ada yang kata macam tu. Ada bas sekolah yang tahu saya tak ada duit, dia akan terus berlalu. Saya akan tunduk malu. Pada masa itu saya tanya pada diri saya, inikah bangsa saya? Inikah bangsa saya? Tapi saya rasa masih punya harapan. Sebab ada pemandu bas yang berjiwa malaikat, berwajah manusia. Pasal ada konduktor bas berwajah malaikat, berjiwa malaikat, berwajah manusia. Bila saya tahan, dia kata naiklah hai, jom kita pergi sekolah. Kalau dia dah agak berumur, saya kata pakcik, terima kasih pakcik tumpahkan saya ke sekolah. Kalau dia konduktor bas, saya kata selalu mampumpah, terima kasih makcik, terima kasih kakak kalau muda. Saya ulurkan duit yang ada dalam kocek saya, 10 sen. Tapi kalau tak ada, saya kata saya minta maaf. Nanti saya jual getah. Saya ada duit, saya bayar. Saya tulis semua hutang saya. Saya tulis hutang saya, pakcik. Tapi konduktor bas yang baik dan driver bas yang baik kata, hai, jangan cakap pasal tu, hai. Jangan cakap macam tu. Jom pergi sekolah. Jom pergi sekolah. Tak payah bayar tambang. Han janji dengan makcik, han janji dengan pakcik, belajar sungguh-sungguh nak. Semoga suatu hari nanti han jadi orang berjaya. Dan kalau han berjaya nak suatu hari nanti, jangan lupa susah macam han. Jangan lupa susah macam kita. Sebab itu ibu ayah saya serahkan diri saya sebagai pendidik 23 tahun di UN. Mendidik mungkin anak-anak ibu ayah. Mungkin ibu ayah ada di sini pelajar-pelajar saya juga sebagainya. Saya serahkan diri saya. Saya tak impikan untuk jadi CEO. Saya tak impikan gaji ratus-ribu. Saya nak berikan balik ilmu saya pada bangsa saya, pada agama saya. Sebab saya ingat ketika mana saya dalam keadaan paling rendah dalam hidup saya, masih ada orang yang punya hati dan perasaan untuk mengangkat tangan saya. Ketika mana pada ketika hanya saya boleh hanya dibenarkan, dibiarkan dan dilupakan. Tapi ada insan-insan hebat. Ibu ayah, kalian kena jadi insan hebat ini. Kalau kalian lihat ada anak bangsa yang hampir tenggelam, hampir lemas, hampir dibiarkan, tidak dipedulikan oleh pemimpinnya, ditinggalkan oleh negerinya, dibiarkan oleh bangsanya, kalian harus bangun dan bangkit, hulurkan tangan dan bantulah mereka semampu kalian. Jadi ibu ayah, anda semua, kehidupan kalian saya yakin jauh lebih baik daripada saya. Tapi kerana semangat juang, dan saya tidak pernah lupa. Sebab itu isteri saya tuliskan satu buku tentang diri saya, tajuknya Allah Teratas. Satu kisah sebenarnya tentang diri saya, bagaimana bergelutnya saya. Terlalu banyak yang syarat yang saya ingin kongsikan, tapi masa tidak mengizinkan kita. Jadi ibu ayah, anda semua, balik kepada cerita saya dengan ibu saya Nuri Getah tadi. Seorang 4 pagi kami telah sampai ke tepi kebun. Tapi bukan di tepi jalan, harus masuk beberapa lot tanah. Lot tanah pertama, tanah orang lain. Lot kedua orang lain, lot ketiga orang lain, lot keempat. Bayangkan, daripada jalan masuk ke kebun Getah tu ada 4 lot, ya. The 4th lot baru lot kebun ibu saya Nuri Getah. Dalam perjalanan masuk dalam kegelapan malam itu, penanda semua, ibu ayah, abang-abang, kakak-kakak, terdengar bunyi derap-derap langkah di sekeliling kami. Terdengar. Dan pada masa itu dah hingga ke hari ini, saya masih ingat lagi bicara ibu saya. Ketika mana pastinya ketakutan, kebimbangan menyelubungi diri dia dan diri saya, bawa anak kecil masuk dalam kebun yang bunyi binatang di sekeliling. Apa ibu saya kata, ibu ayah? Dia kata apa? Allah, tolonglah kami Allah.
Dan semua yang ada di sekeliling ini, maafkanlah kami. Izinkanlah kami pula untuk masuk cari rezeki. Janganlah ganggu kami lemah. Allah, lindungilah kami Allah. Janganlah ganggu kami. Apa jua yang ada di sekitar ini, mak saya kata. Setiap pagi, setiap awal pagi itulah bicara mak saya. Dan dengar sayup-sayup langkah itu pergi menjauh. Derap-derapnya makin menjauh seperti faham bicara ibu saya. Seperti faham harapan seorang ibu tua. Faham seorang ibu yang tidak punya daya. Maka mereka pergi menyusup pergi. Dan akhirnya menghilang bunyinya. Dan masih dapat dikesan di akar-akar pohon getah yang melintas jalan itu. Kulit-kulit akar itu pecah dipijak oleh haiwan-haiwan yang besar. Nampak kesan bagaikan besar-besar pinggan tapak-tapak kaki binatang yang mungkin berbahaya. Tapi sepanjang saya dengan ibu saya hidup mencari kehidupan di dalam kebun getah dan hutan itu, tidak pernah diganggu sekalipun oleh binatang buas. Saya yakin dan percaya apabila kita meletakkan Allah lah yang teratas. Andai kata hari ini hari terakhir kita nak, kata ibu saya, jangan pernah menyesal akan perancangan Allah. Sesungguhnya Allah sentiasa bersama kita. Yakinlah nak, itulah setiap kali saya takut mak bunyi apa tu, mak bunyi apa tu, mak saya kata jangan takut Haim, Allah ada Haim, Allah sangat dekat dengan kita. Jangan takut mak, jom kita pergi, jom kita cari rezeki nak, jom kita pergi motor nak, jom kita pergi menurut. Ibu ayah itu ibu saya. Dan guru terhebat dan role model terhebat pada saya, bukan profesor universiti saya, bukan siapa-siapa. Ibu saya tidak sekolah, tapi dia adalah profesor kehidupan sebenar yang paling luar biasa yang pernah saya temui. Karena apa? Karena dia ambil tanggungjawab semua. Sebab ayah saya meninggal dunia ketika saya 13 tahun. Dia telah mengorbankan segalanya untuk kelangsungan saya. Dan seusia saya 13 tahun itu jugalah sebenarnya ibu saya tidak lagi bantu untuk bekerja. Saya ambil upah abang-abang kakak-kakak. Kalau saya sekolah petang, masa Form 1, Form 2, pagi saya pergi menore. Form 3 saya sekolah pagi, petang saya pergi menore. Dan saya masih ingat sayup-sayup kadang-kala bunyi jauh di kampung, bunyi-bunyi jalan kereta dah makin sepi jalan, ya. Dan apabila saya balik hampir maghrib masih dalam lorong-lorong di kebun untuk keluar daripada kebun getah itu, dengar azan maghrib berkumandang di surau. Dan sampai rumah sudah maghrib dan rumah dari jauh nampak berbalang-balang suara. Tidak cantik seperti rumah jiran-jiran saya, ada elektrisiti, ada TV. Rumah saya tak ada. Rumah saya, rumah paling akhir masuk bekalan air bersih, rumah paling akhir masuk elektrisiti. Ibu-ibu ayah semua. Dan saya tak malukan ceritakan ini semua pada kalian. Seperti saya kata, saya boleh cerita kejayaan-kejayaan saya pergi England. Saya boleh cerita kejayaan-kejayaan saya pergi London School of Economics. Saya boleh cerita saya pergi Northwestern University di Indianapolis, di Indiana. Tapi itu semua pada saya biasa saja. Apabila kita sudah sampai tahap itu, hantarlah ke industri mana kita boleh compete. Tapi preparation, kesungguhan, determination, passion, sikap, itu yang paling penting sebelum sampai ke platform that you can compete with anyone, with everyone. Itu yang saya nak pesan pada anda. Jangan kerana ayah kita polis biasa bertugas di sini, mak ayah kita kerja kilang, kerja cleaner, kerja kerani, kita kata oh inilah sebabnya saya biasa-biasa saja. Tidak boleh menyalahkan ibu bapa. Sebab kita yang jaga masa kita. Berapa jam di sekolah, itu masa kita belajar, pastikan anda concentrate, full concentration untuk memahami apa yang kita ajar. Ada masa buat latih tubuh, sehingga mahir. Dan hadiahkanlah anda. Hadiahkanlah pada ibu ayah kita. Kalau ibu ayah kita orang biasa-biasa, atau ibu ayah kita middle class, ayah kita engineer, ayah kita pensyarah, ayah kita mungkin guru, mak kita guru, ayah kita mungkin pegawai kerajaan, you need to be better than your parents baru berjaya. Tapi kalau kita capai standard lebih rendah pada mak kita, ayah kita profesor, mak kita guru, kita ended up kerja bawah-bawah, kita telah gagal mengembalikan senyuman
ayah kita, ibu kita ketika mana dia kecil dahulu, di universiti dahulu, dia puas sebab dia dapat berikan sanjungan pada tok dan tuan kita, sebab dia jadi anak yang hebat dan berjaya buat keluarga dia. Tapi kita tidak meneruskan kesinambungan seorang ayah apabila kita gagal menjadi yang terbaik dalam diri kita untuk ibu ayah kita. Jadi fikirkan ini. Jangan kita fikir, oh ayah saya engineer, ayah saya tahu, ayah saya banyak, ayah saya dah millionaire, saya akan inherit harta ayah saya cukup lah. Ananda, without knowledge, those assets and wealth, semua kekayaan dan harta itu akan hilang because you going to be manipulated by people yang lebih bijak, lebih licik, lebih cerdik daripada kita. Just wait for the day. Tunggu hari itu. Tapi kalau you bijak, you can create, you can tingkatkan kekayaan yang diwariskan oleh ibu ayah kita, dan kita akan bagi balik pada masyarakat, pada ummah melalui zakat, melalui job creation yang kita ciptakan, job being created daripada syarikat kita mungkin, dan itu akan membuatkan ummah lebih kuat. Dan kita lihat kalau ada 10 kedai di jalanan itu, kita nak lihat one day 8 daripadanya kedai orang Islam, 8 daripadanya kedai orang Melayu. Kita nak tengok, tak nak tengok 8 bukan bangsa kita. Then all of us have the obligation untuk usaha ini bagi menjayakan agenda ini. Ya, kita usahakan. Dan ini adalah satu misi besar bangsa kita, agama kita. Hari ini kita lihat bagaimana masyarakat kita di luar sana, yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin, sehingga kita keliru. Sistem apakah yang sedang kita bangunkan sekarang ini? Jadi kita usahakan bersama dan jadikan masjid sebagai tempat kita bersatu. Masjid boleh jadi tempat pemikir masyarakatnya, fikir masyarakat kita. Siapa anak bangsa dalam karya kita yang sepatutnya mendapat pendidikan tetapi tidak mendapat pendidikan terbaik, kita harus rasa tanggungjawab, sampaikan pada negeri. Kalau kita boleh bantu, kita bantu. Tak boleh bantu, panjangkan kepada negeri. Serba sedikit kita bersama, akhirnya kita dapat bangunkan bangsa kita, agama kita dan negeri serta negara kita. Boleh ya? Saya harap kata-kata saya ini tidaklah terlalu keras sangat kan? Ya, kadang-kadang tengok Prohain dalam TikTok macam lembut je. Tuan-tuan, kadang-kadang saya boleh bersemangat, kadang-kadang saya boleh lembut, right? Tapi mesej saya konsisten. Pendidikan, ekonomi, maruah bangsa, menjadi pahlawan agama, mempertahankan apa yang kita miliki, dan mencari apa yang telah lama hilang daripada tangan bangsa kita. Kita harus dapatkan kembali tanah-tanah yang terlepas kepada tangan orang lain. Ini harus ada agenda besar yang harus dibangunkan bersama. Tanah-tanah yang dulu milik kita, hari ini tanah-tanah strategik itu telah terlepas. Di manakah perancangan besar kita untuk mendapatkan kembali ini semua? Bagaimanakah harus kita menyusun? Dan dia tidak akan mampu dikembalikan kalau tidak ada kekuatan ekonomi. Dan datang dari mana kekuatan ekonomi itu? Datang daripada generasi-generasi yang berilmu, yang boleh menguasai ekonomi itu. Ekonomi tak akan dikuasai dengan semangat saja, bapak kakak. Ekonomi harus dikuasai dengan pengetahuan. Ekonomi harus dikuasai dengan ilmu. Sebab itu kita ingin anak muda kita jauh lebih baik daripada kita semua, ibu ayah. Ananda semua, saya nak kalian lebih baik daripada saya, jauh lebih baik. Dan insyaAllah pada ketika itu kalian akan kata, terima kasih YB Haim atau terima kasih Dr. Haim, kerana aku pernah dengar bicaramu ketika di Masjid Andalusia 20 tahun dahulu. Kamu telah menginspirasikan aku untuk jadi anak muda yang berjaya. Kalau pada ketika itu umur saya panjang dan kita berjumpa kembali, Ananda, pastinya saya rasa bahagia. Walaupun saya mungkin tidak kenal namamu, tapi dalam hati saya, Allah, aku telah menginspirasikan bangsaku untuk menjadi orang yang berjaya. Dan saya tak kata kamu berjaya kerana saya. Saya nak kata saya sebahagian daripada cerita kebangkitan bangsa saya, kebangkitan agama saya, kebangkitan negeri kita Kedah. Jangan orang kata negeri kita tak kisah. Orang kata negeri kita ketika termiskin di Malaysia, kita pun kata tak apalah, yang penting kita bahagia. Mengapa tidak mau bahagia dan kaya serta berjaya?
Kenapa nak bahagia dalam keadaan miskin? Bahagia dalam keadaan berjaya. Bahagia dalam keadaan kita menguasai ilmu. Bahagia dalam keadaan kita menguasai ekonomi. Kalau kita bahagia kerana kita miskin, Alhamdulillah. Tapi kita tak boleh bantu orang lain. Kita kena ada kekuatan ekonomi nak bantu orang lain. Islam itu ada sebab itu ada sistem zakat. Sebab itu ada zakat, rukun Islam zakat. Sebab apa? Sebab Allah tahu kita perlu kaya untuk bantu orang lain. Kalau tak, mana ada elemen itu? Mestilah tak ada pasal zakat. Sebab apa? Kita hanya perlu hidup biasa-biasa, tak perlu kaya. Tapi kita diberikan laluan, kita perlu ada kuasa. Nabi pun kata 9/10 daripada punca kekayaan itu daripada perniagaan. Nak berniaga ada ilmu, nak jual apa kena ada pengetahuan, baru kita boleh berniaga. Jadi insyaAllah kita usahakan. Ibu-ibu ayah saya sampai ke penghujung. Surah Ar-Ra'd ayat 11 kalau saya tak silap, Allah berfirman pada masa terdekatnya, Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum itu, melainkan kaum itu berusaha mengubah nasibnya sendiri. Ibu ayah, abang-abang, kakak-kakak, anda semua, Allah takkan ubah nasib kita orang lain. Hina atau mulia bergantung kepada kita. Hina kalau ibu ayah hari ini mengambil tanggungjawab sambil lewat dan membiarkan biarlah nasib menentukan. Untung sabut timbul, untung batu tenggelam. Kalau itu kita pegang ibu ayah, maka kita telah ditaukidkan hari ini sebelum anak-anak kita menjadi ibu dan ayah pula kepada generasi berikut. Dan anda, apabila kalian telah menyerah kalah dan kalian tewas dengan gadget-gadget, kalian tewas dengan masa-masa yang dibuang begitu saja semata-mata kerana keseronokan sementara, yang kalian tidak bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, dalam menguasai ilmu, dalam mempersiapkan diri untuk zaman kalian, maka pada hari itu juga janganlah kalian persalahkan ibu ayah, kerana kalian juga sebahagian daripada cerita kegagalan bangsa kita, agama kita, negeri dan negara kita. Tapi ibu ayah dan anak-anak semua, kalau kita semua hari ini bertekad, aku ingin menjadi sebahagian daripada cerita kebangkitan bangsaku, agamaku, negeri dan tanah airku. Seperti mana kisah burung pipit membantu Nabi Ibrahim ketika mana Nabi Ibrahim dibakar dalam api yang menjulang tingginya. Dilihat seekor burung pipit itu berulang alik membawa air dari dalam paruhnya. Ditanyakan, mengapakah kamu usahakan sesuatu yang kamu terlalu kecil dan sumbangan setitis air daripada paruhmu itu tidak akan memadamkan api yang sedang membakar Ibrahim. Apa kata burung itu? Aku ingin berdiri depan Allah dan menyatakan ketika nabimu dibakar Allah, aku bersama untuk membantu memadamkan api itu. Itu tanggungjawab. Kalau anda ada tanggungjawab, ibu ayah ada tanggungjawab, abang kakak ada tanggungjawab, saya ada tanggungjawab, kerajaan negeri ada tanggungjawab, semua kita bertanggungjawab. I believe bangsa kita, agama kita akan menjadi bangsa yang hebat, agama yang terus dimuliakan, dan tidak siapa berani mencaci celah agama dan bangsa kita. Bangkitlah jiwa-jiwa, berjuanglah dan terbang tinggilah, tapi jangan pernah lupa dahan rendah yang pernah kalian hinggapi, kerana di situ kita bermula. Apabila kalian menjulang dari pokok tinggi ke langit, jangan pernah kalian lupa bahawa akar yang sebenarnya memberi kekuatan kalian, yaitu the roots of everything is our religion, agama kita Islam, bangsa kita Melayu, negeri kita Kedah, negara kita Malaysia. InsyaAllah kita akan berjaya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Alhamdulillah, majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Prof. Dr. Hem Hilman di atas ceramah yang telah beliau sampaikan tadi, yang penuh dengan keinsafan bagi kita. InsyaAllah kita gunakanlah yang baik itu sebagai panduan dalam kehidupan kita seharian, insyaAllah. Baik, untuk meneruskan majlis pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan pengarah Karnival 10 tahun Masjid Andalusia, Cikgu Hazri, untuk tampil ke pentas untuk cabutan bertuah hadiah seterusnya.
Mulakan dengan kategori kanak-kanak.